Ma'am, good evening. Akhoi online class ngasi dagi hore. Yam nungai, ai su nungai. Matam sang na ai na mangjarak pa manglan phangbaga chap manare. Kuire online class si angtang tawba ngamadi ana 2016 17 ai 2015 dagi ai 2015 dagi like takpa haujabani 2015 16 soi sida di kya kana bu khaludre 17 soi de 17 18 soi de di online class si yam pamakhibani ado hauba ngamdaba ado hauba ngame ngasi lai khurumba khotba loina loire ado mayam su mai pa poibiu ai su mayam na khangnaba mawongda hina lai thoknaba mawongda angka singase sum tamna mayam da dum share tawjarake ai khangjaba knowledge sing ado mayam akhoi gi course se hana aina 2015 da gi like taksarak pa hauraga su online course ma haudore khotore haibasidi mayam na sum ikhang khangna da badawna sum tawri ado yaragadi isa gi khangna sangna basingda kharaso dum share tawbiu akhoi na tawriba online course se yamna hongba minimal amount da khoi nongmagi suraga chajaba mi singna phawba class yawba ngambagi changda phi se thamjabane masina khoi gi quality da compromise tawgadabadi laite sunnadangi paisa hanthali se kaigino haitari delhi ga compete tawbada paisa se khitang hanthana lawdaba yaktaba ado makhoi dagi di khara khajik henna lawrambadi yai aina ado manipur gi market tadi khoidagi hanthaba lowest fee oramani hana khale aduga makhoi gi di delhi rom dadi pura samudra ni moi ocean ni moi market se kimdik pak jawe aduna khoi gi di khiji khaktane suk khaktane sibuk pho phadaba mi khaktane aduna yamna moyan lawriba fees da lawraga de khoi so muk khoina seasonary equipment mayam leiba ngamoide ba sara hendoiba aduguma mayam leikhre aduna yaragadi fees su ai adum hannaba mathang gi coursing da dum sinjage mayam yare makai mayam na su khradum share tobiyo support tobiyo aduga isai khangna chanaba leibasingda sigumba yamna ahongba quality yawba class ama run tawri haibasisu mayam da khara dum khangan biyo akhoi gi course mayam nangna sida yawriba course gi matang da ai minute mari manga dang hage aduga direct angka da lakse mayam ekhoina hangjaba course se course ahum hange banking ga ma SSC da ani akoi SSC da ani dugi manungda ekhoina hojik tawduribase sidagi course asina kari ke exam sing thaba yani haiba matamda SSC na lobada phone se khitang chawhan ge ko sidi uraroi SSC na lobada SSC na lobada masina CGL mayamna khwaidigi pamnaba combined graduate level CGL se thaba yagani aduga mathangda CPO combined Central Police ki SI do adu thaba yagani aduga combined higher secondary level 10+2 gido si thaba yarani si course na yam line sigi exam sing sigi angka ki saruk sing se thaba yarani sumatangi asidi quantitative aptitude khaki course oidoini ko to pa English yaude reasoning yaude GS amatta yaude only quantitative aptitude khaki course ne mayam na yaubiri ba course asina SSC gi CGL thaba yarani CPO thaba yarani duga CHSL su thaba yagani asina SSC na lawba singi wari ni mayam aduga SSC na lawdabada aina notification da hapada chitharamba targasu SSC na lawdabada nang IB hairone Intelligence Bureau IB na so sahi khudingda exam adum sele kari sele IB gi assistant sele magi assistant duma thaba yarani IB gi assistant duma thaba yarani ma'am IB gi assistant thaba yagani aduga magi ACIO
assistant central intelligence officer si exam ani si da su angka gi saruk sing yaw bani adugi angka gi saruk sing du su asi adum hariba course na dum thaba yarani aduga UPSC na lobada UPSC na loba matamda UPSC na loba matamda loba exam dana mayamna pamna ba CDS so dum thaba yagani sina CDS ke angka ki portion do yam line as ki course sina handle tawgani haina khali mayamda aduga nangna atopa SSC gi MTS lady GD lady adugi syllabus to dadi adudi yamna pick pa syllabus ne aduna adugi course ma ina tonga na sinjabani adu asi course yawraga so adugi exam sing dum thabadi yagani adubu matam du noi matam aremba si course yawri ngai da mangrane ba ko aduna atopa course ama SSC ama sinmaduna SSC GD ne MTS ne state exam sing ne aduga railway gi thabak macha macha NTPC gumba adugumba singdu thana bagi damakta course ma yam 10 ba thamari manga gi course ma sele akoina haujik tamdori ba SSC gi sigi nangna yawri ba course asidi khara matam khajik sangakani tha taret asoi waida dum loisanna ba ai try to ke nungti class to budani ko harise pakhek loisan ba yada bane ado mayamna preparation do phajana tawbiro with classes si classing se sang na yengbiro sungsoi soidana phawani hana khali mayam da aina kaigum statement kaigum khara thamjage hotna rabadi loinamak ngambane aina exam tharakpa matamda without any formal coaching amata yaudana I do crack all the exams of SSC in 2015 and 16 year sigi sahi sida adu loina ma crack tawlo I CGL crack tawiko I CHSL crack tawiko I CPO crack tawiko and some others ko hai exams into crack tawol lora matungda I IBMHAL IAS ta like tak pa hobane 2022 gi March hob like ta me the mamang 2021 the 4 pillars to link hale the 4 pillars to tak IBMHAL to stack hana khoina aini IBMHAL da lai ngai da haujul coursing do loisalam da yada ba asom the 4 pillars to haujul ba marak se dum hara ga tak na bagi matam ama su yaugi adoga haujikti ai 4 pillars to left tawre online course set tawna bagi damak ai 4 pillars se ai left tawjare adoga ai course khuding mak online loina oiragani offline housing maki oinadi offline course ki plan leite mayamna pambiragadi online course sida mayam yawbiyo duga sai khanga sana ba friends sing leragadi khradum share tawbiyo asine mayam daina haijaning base khona yawriba course sing sina asigi exam sing ase yam nungai na thagani hana khali yam nungai na handle tawgani hana khali khoi banking ki course seliko banking in morning da khoi hojik tawrisina sandawaram haigera numit nungdin khar thengla pung taw ma khai dagi hau base asina SSC CGL ki course oidoine me CGL sida CPO yaure CHSL yaure IB gi ACI yaure assistant yaure UPSC na lobada CDS yaure me yare ko ado asine aduga ai khoi si se complete and the comprehensive syllabus oidori bane me sida kari syllabus tawrakani haba matamda arithmetic yaure arithmetic ta hek leiba singdu yaure ko hek leiba suna ba khoi course ki matang dai haipet samlapa amadang gai hai ja hoge ma khoi ki course rotation course ne mase rotation course hai bade nang na 3 point of time se nang si yaure ko 3 point of time se nang si yaure suppose nang si percentage tagi yaure khalo mother of arithmetic backbone of arithmetic mayam gi backbone ne ma se percentage ka ratio ga se nang se percentage haiba topic sidagi yaure hena khalase nangna asigi round se thungakpa matamda asigi round se thungakpa matam sida nangi syllabus se complete oirabane ba kana gumba amana sigi percentage tagi yauda bida
chapter masina time speed distance tagi yaure hena khalasi time speed distance tagi yaurok podo maso time speed distance tagi sum yaurok podona sum lak podona sum yaurok podona mathangi time speed distance yaurokanda mai syllabus e complete ni aduna every chapter amagi haurak pada akoina satra sing adum entry tawhan gani aduga mado adum yarak podona magi chapter do harak pakanda masana loijagi doine asima aina mayam da khanghaning base ko asum haina khogi course run tawgani haibuduni aina mayam da share tawning base yare ko course fee se mayam supna dangi 3000 khaktang thamjabani mayam da kesu yamna yam da bani duga mayam ngasi dagi khoi chapter takba haurase matam koina manghan bagi mahuta ngasi dagi khoi percentage haiba topic backbone of arithmetic tamba haurani mayam percentage pre plus mains yaure ko pre khaktang nate mains khaktang te pre plus mains from 0 to hero level haigera ko from basic to advanced haigera adu complete and comprehensive course ne hana aigi satra sing di khangbiram gani hana khali aina ta ko se amata sithadana ba yam kan hona jabani yari ma kai hek leiba problem do hotna ba adum hona jabani adum hot chu hot pani mamang da algebra ka takhiba matam da gi offline classroom da angal lising amai mathak te hot pani hek leiba different types sing hot pani ado aduna ne ko mayam course sabit yauna bagi mahuta amuktang yauraga loina mak loihanna bagi mawong dun loina mak yana ba mawong doina mayam da sin bani aduga noina live yaw phanghaudrga su ekhoi yauri ba telegram channel sing duda ekhoi recorded video se live ki sigi recorded video se ai adum thakalakani duga pdf thakalakani aduga mayam da haijaba se mayam ga comment paraga interaction to bagi system do adu madi matam kitang ngai bi go ai system se kitang develop to goda ba watli aduna aigi monitor desktop aduga computer se khara upgrade tawdraga di mai graphic card sing sina sigi desktop sida monitor mari manga ga samjallaga aina mu khara yeng tawgadaw do adu yadri aina di graphic card si yaradra na pesa am sangna semu bane do aigi staff sing aigi dtp work sing na sidi kitang tappe yaroi mana sida aina do da youtube tharaga or app tharaga yeng tari ma so thabak shuba yade chappe aduna mayam ga live interaction tawdudi matam kitang laujaki duga percentage sidagi haurasi ko percentage haiba word sida ekhoina dum yengba yaba se mase kari word sina punsan naga sabano haiba matamda per haiba word siga or mase percent dagi lakse percent haiba chapter duni koina percent haiba word dagi hause ko percent haiba word se percent haiba se sigi per haiba si asiga sen haiba century haiba ni mayamna century puri century yare ma century lawre kana cricket sana bada chama haiba ni per haiba se ma'am asigi per haiba se kari haiba no haiba targa de 1 divided by siba koina per haina khangnai sen haiba di century haiba ni ko century di 100 haiba ni ma'am duna akoina ihana hana khangadaba se percent haiba word se asum haina i daga leiram gera natraga symbol oina leiram gera percent haiba word se asum haina i daga leiram gera natraga mase symbol oina asum haina thamam gera mayama kaubiroi daba se mase number amane akoina angang oiringai da mensuration gi kari gi geometry gi trigonometry gi angko hotba kanda pi haiba ama hek thengna ye mayam pi haiba se mayam na 22/7 ga manaba dauna haifet exact makti natte ko mase haifet lamsam da manaba dauna pi na sig manaba dauna percent haiba su number amaga manai ba sam manai mase 1/100 haiba number sine aduna si 1/100 haiba port se sum iba tan badagi word oina sumaina or phajada badagi mayam na sigi word se percent haina inabani natraga sigi symbol si oina hapna bani ba mayam na asine ba khoina percent hai se per haiba de 1 divided by cent haiba de century haiba ne aduga mu mayam da aina haining ba se
percent กับ fraction กับ conversion สิตะกี้ไอ้คอยตำบ่เขาก็ได้บ่เนี่ย fraction กับ percent ก็จะ inter conversion ตัวบ่ใหญ่บ่อามาดะกี้อามาดะอนทักอนสินตัวบ่ใหญ่บ่ suppose คุดมวยนะให้บ่กันสิดะ 20% ให้สิ 20% ให้บ่กันสิดะก็แม่มคุดมวยนะให้บ่กันสิดะ 20% ให้สิ 20% A% ให้บ่สิดะเนี่ยแม่มสิดะคุยในขังหันนิ่งบ่สิไอ้น่ะ A% ให้บ่สิดะ A% ให้บ่สิดะ A ให้บ่สิกะดูกับ percent ให้บ่สิกะมรักตะปุรีนะบ่คุดมเลยก็ percent ให้บ่สิกะมรักตะดุดิ A ดูนะสิดะเลยเด้ดูกับ percent ดิ 1/100 ให้บ่นี่แม่असुम है ना लाख से करीगुम्बम द काय बलेते को दना A% है बसे A का percent का पूरी नो है बने 20% है बसे मैम 20% है बसे 20 into percentage है बने 20 into percentage the percentage सिदे नसाई 1/100 का सिदा माने ये ना है रबना त्रो अदर मा 1/100 का माने है बने ना मा से 20 into 1/100 है ना थमे 20 सिना सिदा कक थले को 20 सिना सिदा कक थले सिदा 20 ना सिदा कक पे आई को कक थले मतुंग दा मा से क्या फंगे 1/5 फंगे तो मयाम दा आइना हाइनिंग बा असे दरकार की मतुंग इना अखोई की दरकार की मतुंग इना अनि सि सिजिनयेबा सिगी 20% हाइबा सिगा 1/5 हाइबा सिगा 100 to 100 sama da sama equal oye chap मानेगे मखोई अनि से equal सब माने अनि से सब माने अनि से सब माने खेना बलाइते अनि से 100% सब माने अनि से दरकार की मतुंगिना असि सिजनबा दरकार की मतुंगिना असि सिजनबा अखोइना कैलकुलेशन तौरक कांदने अंक की कैलकुलेशन लाक मतमदने percent बुदी मागे equivalent ओइबा fraction से लौरगा होटपसिना अंक से हेना नुंगाई हनबा हेना लाइथोक हनबा अंक मयाम लेयेबा अदुनाने अखोइना percent का fraction का conversion तमदोरिबसे हयेंग अंक सिना खितंग complex ओरकपा कांदा percent से लौदबिदा fraction से लौरगा अखोइना अंक होलकनेबा अनि सि मानाबनिना अदुगा मुक अखोइना अइना अंगांग हंदक मेट्रिक परीक्षा पास तौबा अंगांग नुपाम साम दा हंगेबा को angang nupa masa am dai hange yungo nang handak si angang nupa masa sida ina hange ba yungo nang handak metric parikya da ma kayam yam na phangbano ne hange ba ina mana hairame ai se handak ki metric parikya da ai se 4/5 phange mana khumai ba paukhum ni ko ai hi handak phange ba ki chang se rate se 4/5 ni uncle si harame ado mana phongdok liba magi expression je lan madi leite summe ado common people amana di hekta matam da lawsan ba su wai ado magi expression je phajaba mawong di oide phajaba expression di oide aduna akoina percent pari sina kari maram gino haiba matam da akoi expression du phajana ba ata mina hena understand oina bane atopa maram thoina leite suppose mana 4/5 haina hairi base mase koina sigi fraction je any fraction je koina percentage on ba yae any fraction je koina percentage the on ge haiba taraga di ma se 4/5 into 100 hapsal le asidagi si lakpadi yade 100 pe heda hap yabra ne yade 100 si mang hina ba aina sida kari hapkani 1/100 haiba number se hapak pa taraga di को 1/100 हाइबा नंबर से आइना हापक पतारगदि सिगी 100 सिगा 100 कखरगा हापक तबगा सब मानयेबा को अदो ngасai हाइबा 1/100 हाइबा सिदी सिंबल ओइना थाग्रसेबा असि पोट सिदी सिंबल ओइना थाग्रसेबा सिदी दुरे 5 तुना असिदो ओइना ककपिरो दुरे क्या तारे 20 तारबरा 420 जा 80 थंबेरनी अदोगा 1/100 की महत्ता percentage symbol ओइना चटलाने अदुदि माना ngасai दगी खुमम लिबसे मा 80% चटली हाइबो ओइने रमेबा फजदेदना 4/5 फंगे दि फजदेदना अताबा मीनासु हेना understable दु ओइदेदना आई हंदक 80% फंगे हाइ तारगदि हेनासु फजरे अदुगा माइ expression दो अता मीनासु हेनासु ज्ञान तारे नुंगाइ हले अदुगी दमक्तने अखोइना percent पारक लिसे दुना सिजिना फम खेनै
ko 20% haibasiga si 1 by 5 haibasiga manajaraga so makhoi gi sizinabam khenai aduna ne akoina conversion hana tamduri se percentage lakama tamda percentage tagi fraction da on ba fraction tagi percent da on ba sina conversion nang any course ma yaw asi hana dum torokani any o jama ta so first topic ne mage yes yare ma'am next up mayam da aina table ama khaktang share tawjake aina irage ma'am 1 by 2 haiba se 1 by 2 1 by 2 haiba se okay simul udah dena okay ada 1 by 2 haiba se mayam loina khange ma se 50% ga mane se mayam loina khang tangkhai mai 50% ma kam dau na manari no haita ga de na sai gi do 1 by 2 haiba fraction na se ma si aina percentage da on ge na khan tar ga de ma se 1 by 2 into 100 hapsan ga ni 100 si hekta ma hapsa la pa ya de si dagi si lak pa hekta ma ya da bani na 100 si mang khina ba aina 1 by 100 haiba ma si da hapsa le si 1 by 100 si nga sai gi do symbol 1 by 100 haiba port si de nga sai nang na khang gra bani ma de percentage haiba symbol ji ga mane ji nang khang gra bani aduna asidagina asi phawbaina simplification tawre 2 na 100 kak thale 50 tare 1 by 100 to di symbol na sat kre ma se kari percent symbol 50% asum hain dawroga lak pani ko ma se aduna mayam 1 by 2 haibasina 50% ga managi ba asum hain dawdana 1 by 3 haiba se 1 dagi horaga 1 by 20 phawgi base mayam loina phabi gadabani ko asi phadaga di exam thabanga moye 1 by 3 haibasina 33 whole number 1 by 3% ga mane se mayam loina khange dugo 1 by 4 haibasina ma se 25% ga mane se mayam loina khange dugo 1 by 5 haibasina 20% ga mane ko mayam 1 by 6 haibasina 16 whole number 1 by 6 in a 16 whole number 1 by 16 whole number 1 by 4 kaino ni ngako sila soiba mistake ama leba mal 16 whole number 2 by 3 16 whole number kaino ni 16 whole number 2 by 3% ga mane se mayam loin khange duga magi manabas hingdubuni ko duga 1 by 7 haibasina 14 whole number 2 by 7 ga mane se mayam khange duga 1 by 8 china ngasagi mawong de holakpa matamda 12% ga mane je khange duga 1 by 9 haibasina 11 whole number 1 by 9% ga mane se mayam loina khange duga 1 by 10 de mayam loina khange this is again 10%, it comes 10%. 1 dagi hauraga aina haujik sida iriba side 1 by 10 bhaudani ma'am aduga mayam na phabi adabana 1 dagi hauraga 1 by 20 bhaubase mayam na phabi gadabani ko ai makha mu lake aduga conversion tamse ekoi haujik koi conversion tamse mathangda 1 by 11 1 by 11 haibasina 9 whole number 1 by 11% ga mane sidi nangna phadraga so aina nungti gi pannu matamda adum phajara kani ko 1 by 12 haibasina 8 whole number 1 by 3% ga mane asengbo makidi mayamna asigi port thingase loina phabi ga dabane ba adubu pharoi hairaga so aina nungti gi sum pannu matamda sungchoi choidana adum pharakani 1 by 13 haibasina
7 whole number 9 by 13% ga chap mane duga 1 by 14 1 by 14 haibasina 7 whole number 1 by 7% ga chap mane 1 by 15 haibasina 6 whole number 2 by 3% ga chap mane 1 by 16 haibasina 6 whole number 1 by 4% ga chap mane asibaw ba ma'am 1 by 5 1 by 11 1 by 12 1 by 13 1 by 14 1 by 15 1 by 16 1 by 16 6 whole number 1 by 4% 1 by 17 1 by 17 haragana 5 whole number 15 by 17% ga chap mane duga 1 by 18 haragana 5 whole number 1 by 5 whole number 5 by 9 ga chap mane 5 whole number 5 by 9 e base ahan boy bani na hita 5 whole number 5 by 9% ga chap mane duga 1 by 19 haragana 5 whole number 5 by 19% ga chap mane duga 1 by 20 haragana 5% asini man ahan bagi first phase ki oina mayamna anisima phabiro ahan bagi oina sigi 1 dagi horaga 1 by 20 phogi relation se asina mayam da ihan hana phahaningi asi pha targadi ekhoi hojek conversion tamba yare conversion se hausiang ahan bada fraction dagi percentage da on bagi conversion ahan ba khone ngasi tamdori se fraction to percentage fraction sing dagi kari da on ba percentage da on ba conversion percentage da on ba sitam sa ahan ba da fraction dagi percentage da on ba mayam suppose example ama hairase karam by example hai sige hai ba kan sida nang na ne 3 by 7 se hot ba on ba pa me 3 by 7 nang na angka mo hot thar ka matam da magi answer se 3 by 7 haina tare nangi pa khum se 3 by 7 oire phajade ba option dadi phajana percent thathamam doini aduna nang na angka du holka matam da asigi fraction taraga su asigi pot se nang phajaba mong da percent da olam draga di nang option thi ba hiroi dori ne na 3 by 7 tar hena khalase adudi ma se kanadagi on gani haba matam da akhoina hana tambadudi asine ba 3 by 7 haba fraction se mase on ge haraga di ma se 3 by 7 sida akhoi into 100 hapsale 100 se hekta mak hapak pa yadabani na ma se ina 1 by 100 haba ma hapsale si 1 by 100 sidi symbol ina tha gi dawni ma di percent symbol duni duri ma se hojik phauda asi kya tare ma se khoina 300 divided by 7 tare aduga asina percentage na hoya sumhaina tha khani dori 300 ta 7 na yen ba 300 ta 7 na yen ba se sida yelam da ba yaroi ba 7 taret mari kungani pan sale kun mapan kun thra 2 tare ko dori taret ani tara mari taret ani taraga mari kya leme 6 leme aduna division algorithm gi matung ina 300 ta 7 yen ba haiba ase mayam 42 sina question oire duga 6 sina remainder oire kanana yen bada 7 yen bada asine ba akhoina basic calculation hagadi asine ba adubu mayam da aina haining ba ase akhoi hojik asum haina on ba se tokla si sini akhoina asum haina on ba gi method ase mayam asigi method ase ase akhoi tokla si haiba sitok la se sini mayam da ina haining liba method sina mo kaino haiba ganda asum haina tawrasi haiba nang 3 by 7 sinang on ba pamba natra nang udri nang 1 by 7 haiba base su nang ningsang 1 by 7 haiba se 14 whole number 2 by 7 ga chap including percent yaw di ma manaba ngamde ko aduna 1 by 7 haiba se kanaga manai haiba kan sida 14 whole number
2 by 7% siga sap mane ye percent se si percent si yaudana di manabangam de ko si yaudun di manabangam de asi yauraga managadam nangna pambana 3 by 7 pamba ko 3 by 7 pamba dure asigi equation ne khanbiro mem si line sida nang 3 na equal to gi oi so yet so nang kanana multiplication lakse na hak 3 na multiplication lakse mem mangonda 3 na multiplication lakse dure oirom thangba sigi saruk ase ma 3 by 7 lakre hojek mixed fraction ama leire mixed fraction da number amana puri ba haiba se mathaki ani du puri daga tha gi daune ba suppose example oina haiba gan sida ai haige sida a whole number b by c haina number am khak leire mixed fraction am khak leire ne ko si mixed fraction sida nang na kanano ma number ki haiba number amna puri ba pa me ba adu oraga di mayam dai na haning ba se k sina ne si mathaki ani sida puri daga thabiyo ba a da su puri biyo adoga b da su puri biyo ba haiba gi artha de ma se sum haina lak pa yai ba this is k a k b C haina lak pa yai aduna hojek asigi line sida 3 na puri salak pa ne ba natra mangonda 3 na puri salak pa haiba se asigi number ani sida 3 na puri daga thagi daune 14 da su puri gani 2 da su 3 na puri gani haiba ne ba natra adu de hojek puri da se 42 tare look 3 2s are 6 by 7% lore ma'am asum haina on ba ekhoi tam se tamna asini khoi gi percentage ki basic si on ba tam gada ba mayam ma leiri asum example masa khara yenge si asini hektamak ya kadok banate ahan ba oi bagi ko ai se khara sum loi da ba hai ta ba my system season ba se ai moi gi Tismin company gi training so what le bani aduna ni aina khara week oi this okay yare fraction dagi percent da on ba adune akhoi na hojek yam kan learn tori ba se mathang da fraction dagi percent da on ba se akhoi 5 by mathang da koina on doi se 5 by 17 hai se 5 by 17 hai ba se ngasai gi basic to pa laga leiraga di into 100 matam kui na changla ne ba duna basic to pan da bida sigi 5 by 17 hai ba siga manaba percentage on ge na mayam na khanbi raga de 1 by 17 je mayam na ningsang bi batai ningsango 1 by 17 hai ba se magi base to 1 by 17 je kana ga mani 1 by 17 hai ba se kana ga mani hadu mayam na ningsang bigadaw ne ba 5 whole number 15 by 17% ma se 5 whole number 15 divided by 17% siga ma se sab mane nangna pambana 5 by 17 nangna khangbana si se nangna khangba dode nang hojek sigi equation sida mayam sigi equation sida oirom yelom sida nangna kanana multiplication la sigi haiba matam sida 5 na multiplication la si mayam 5 na mangonda 5 na multiplication la se dode oirom da dode ma se 5 divided by 17 dar 5 divided by 17 aduna mixed fraction ne ngasai gi do sigi mixed fraction sida si mix ne ko si se asi mathak makha mix leiba sida number amna position ba haiba se sigi mathaki ani se puri daga tha ki daune ba adu raga de 5 5 za 25 leire mayam 5 5 za 25 there 5 sigi si 5 ta 5 ne puri ba ma loi khre mathang da sigi 15 sida 5 na puri ga da ba ma leire 5 15 za 75 divided by 17%. Lore
5 by 17 hai ba se sigi percent ga chap ma nai ba ma'am adu bu fraction hai ba se makhana sauring kai phajai proper oi aduna sigi se makhana sau ba fraction on se 75 se 17 jina yen biramo nau na thung ba wa san do asigi 25 sigi manung da sang hi dau ne nau na lem ba duna mayam asigi jaga se remainder gi phampham ne sidi asina athung ba gi phampham ne remainder na kaino athung ba na kaino mayam loina khangi dana asina remainder gi phampham ne asina athung ba gi phampham ne ba diri makhata na 17 haiba number sina 75 si yen ba yare bani na 75 ta 17 na yen biraga nau na thungak pa athung ba do sida sang rani 25 si mathak ta do nau na lemak pa do na magi phampham sida phamhan ga daw ne ba adu de sigi 75 sida ayam badi si mental calculation tau bi ga da bani ko wakhan na yen ga daw ne ko ay dum haurak pa gi ay dum hot pa gi wani 17 na 17 4 za yeng se 68 mari taret kunipan 68 68 dali ma se 7 le me nauna kya thungi 4 thungi nauna thungba 4 se sida chang hi dau ne ba si 25 sida asumai na tham ba se lan ba di laite phajada ba ma lan de ma chumi ma phajada bai wani dali ma khata na yen ba yara ga di yen biramu hai ba ne ba makhata na ma yen ba yari yen biramo aduna sigi thunge 4 thunge si 4 change ma duri kya tare ma si 29 tare nauna kya le me 7 nauna 7 do sida mathak sida hapiro lor 17% sidi phajare dana makhana sauram dena aduna 5 by 17 hai ba se asigi percent siga chap manai me asini aina mayam da haining bas 7 by 15 next 7 by 15 hai ba se mayam ai sidang tong on gyang tong yeng biu 7 by 15 7 by 15 hai ba fraction je masigi manna ba percent on gyang dri nang 1 by 15 hai ba base nang pha ba tai 1 by 15 hai ba se mase anaga mane injango 1 by 15 kanaga mane 6 whole number 2 by 3% ga mane mase 6 whole number 2 by 3% ga mane nangna pambana 7 by 15 pamba adu de ma'am asigi equation sigi oirom yetlom da 7 na puri salaga loire ne do de sidagi sid lakwa kan sida nangna oirom yetlom da 7 na puri rabadi 7 oirom da 7 by 15 tare duga yetlom sina tare taruk ani se puri raga tha ga ni dai ani se 6 ka 2 ga 7 na do raga de tare taruk ni fu ni thoi tare ani tara mari 3 handak su adum improper way maung marin chum da ba improper way karigi mathang na saw bagi makha na saw ba pa me ba mathang na saw means 3 na yen ba yari hai bane handak di wakhan ni yelo hanagi dusu wakhan na mental calculation tawda bani ko mayam asigi part se mayam da aina thamning ba se asigi saruk se mase mentally calculate tawda bani ko mental calculation tawda bani ma yeng se do de hojek musilao 14 sida 3 ni gele ahum manga di hele ahum mari train thoi tara hum doi tara mari naun ani leme nauna kya thungi ahum mari train thoi mari thungi nauna thungma mari do sida sangro do de ma kya sore ni phu ga taru kya lem gi ani lem gi ngasai gi do sigi 14 sida 3 na yen bado mentally sanabiyo ba ahum mari tara ga ni thoi kya leme ani leme ba sida thungi ba 4 sida sangrani 46 naun lemba 2 do mayam naun lemba 2 do sigi phampham sida phamhan grani handakti makhana saura bra saure adoni kari kaure mawong marin chumba proper fraction haina kaure asine mayam conversion se ahan bada akhoina mayam da khanghaning ba conversion se asine yengse sum conversion se khara sum tam gi se fraction se akhoina ngasai dagi oliba fraction singa se karam ba fraction singno haiba gan sida 1 yaudaba ngaktani ko 1 yaudaba ngaktani on ba se amatanga
yen kho ma'am ai amadanga sum tau ki ke on ba si di adum ibari problem da so dum yaurak kada banina aina okay yare mathak ka makhagi gi difference yam naksan narak ba suppose sumaina haisi anau bada mathak makhagi difference yam naksan narak ba ai ba ga thade nasagi asigi 7/15 sigi mahutane sumaina 14/15 gain lak ba asumainan fraction ama thing na re ne ma'am asigi fraction je ai own ba pa me ba sis ngasagi asigi rule se tawba yai ba duma sing yam saw salakane ba kem kana roi ba nungai ta ba thokane ba adu tawdana ba gi damakta ma se ai khoina kram hain tawba yai khai matam da asigi 14/15 hai ba se ma'am asigi sab manarang mani 1 minus 1/15 hai ba siga sab manarang gani na khali mana bane 1 minus 1/15 is LCM lausalo yango LCM lausale 15 dare ma se 15 minus 1 dare it comes ma se 14/15 dare sab manare dana 1 minus 1/15 ne ma se adu oraga di ma'am asi port se asidagi on se asidagi dum on se 1 haiba sidi ngasai ina hai kare 1 haiba sidi ne ma'am masing mapum haiba ni mapum haiba sidi chama da chama 100% haiba ni ma'am 1 haiba sidi 100% haibani minus 1/15 ningsangu ma'am 1/15 6 whole number 2/3% 6 whole number nang father ga so ina nungti gi panmam tam da dum phajra kani ko 6 whole number 2/3% dure 100% dagi asi lau thoga lore percentage khaki 1 natana khaidona ba se fraction khaidona ba se masi kam dona yam sam na khaidona haiba do ai haipetang mayam da thamge fraction khaidona ba suppose masing mapuma madagi fraction je satkhiba taraga nipan 18 haiba number sidagi minus 7 whole number 3/19 satseba me khaidok pasi yam lae ba asigi number se 7 plus something haiba ne ba 7 dei khare hele haiba ne ba ma se 80 yauda ba 7 point something ne ba ma se ado next greatest integer 8 ne hana khanbiro mas let's take 8 18 dagi 8 lok thokpadi nang haidana hayeba 18 dagi 8 lok thodi kya tare 10 tare me it comes 10 same denominator thambiba ani si 3 ga 9 ga difference to khena bado matha thambiba kya khena 16 asini mayam khadona ba hari se masing mapum dagi fraction khadok pasi asini yang siko amuk tanga adu de asi percent gi wa to percent du nang na asom dagi su kamal lau thoga som na kana thamena khalo adu de sama dagi lau thoi ba port se sama dagi lau thoi ba port se 6 point something ne natra 6 point something or badi ma si 7 ni khanbiro 6 dagi khare hena chaw ba next greatest integer ma 7 ni hena khanbiro 100 tagi 7 lafo kita adik kya phangne 93 same denominator ani sigi difference kya tare 1 93 whole number 1/3% asum haina khoi on bai yae ba ma'am khaidok pase amuka khaidok pase amuka khaidok pase so matai sida amuka 23 minus 6 whole number 2/17 hai se akoina angang oi ngai da tawduri LCM laudri ngai da sigi port se hana mathak makha da asi mix ta lairi se khoi mathak makha khak oiba numerator denominator khak oiba fraction da olaga khaidokna ba LCM la tawu me am tangmare adu toktho asigi fraction se 6 dai khre hele haibane ba 6 point something ni 7 di yauda ba
Duna Mase, next greatest integer, Sabeni and a Canbiro. 23 dagi si Saben Oigram Nikong Haki and Gorpayana Wakanda. 23 dagi Saben of Topinang Hayaba. 16 never. Same denominator, Tambiro 17. Anisigi difference 15. Asine ma'am. Kalona Bana. How do you say? Aduna. Karigumba fraction duna mathaka makhagasi yam naksanarapa taragade asigi mawong si tawraga ikhoy yam samna adum hotkhiba yai ma'am asine aina mayamda haining base aduga kay haisige atopa amadanga yengo 11/12 Atopa amadanga on kisiko ma'am 11/12 asi on sep yam naksan rabani na ma sa sumhayan thamba yaramani 1 minus 1/12 harabani sumain thamba yaramani na khale khaidona ro sidum tajaramani ba dri 1 haiba number se ma'am 1 haiba number se de 100% ni mapumama haibani ma 100% 1/12 ningsango at whole number 1/3% or money 100 tagi lauthui ba number say 8 point something 8 te khare hen ba number ne next greatest integer 8 te khare hen so 9 9 ne khan biro sama dagi mapan lauthok pa dinang hai ba sama dagi mapan lauthok pa taraga de it comes 91 tare same denominator 3 ani sigi difference 2 91 whole number 2/3%. Sum wakhan na mentally hanaba sum yarakani ko sum hairakpa targa di asigi step sibauba mental calculation aina MC thari se sibauba mental calculation sum torok torim ni ma'am aikoina hojik phauda tawriba singa se kari kari no haiba gan sida 1 yaudaba makhana sawa fraction ngaktane Howjik makhana pick up fraction amu on batamsi. Makhana pick up fraction. Suppose example in hypercan sida. Makhana pick up fraction on batamsi ma'am. (17) divided by 9 has 17 divided by 9 yen ba yari ye ma'am asi fraction je improper ni ma yen ba yari ye 9 sina 9 sina wakhan na yen ga daw ne si 17 sida mapan na yen ba gai se mapan ani chapadi hele mapan ama mapan chalaga nipan lemi gai Division algorithm ki matungina athung basina mayam athung basina sida thambi ba natra 1 thungba arem basina mathakta thambi ba aduga kya na yen bada 9 na yen bada asine ba khoina khangki ba du natro mane angang 1 whole number 1/8 mayam da aina khanghan ning ba se nang dukan da ngasi se yen kg ani makhai leiba chale nakoi chak chanan na bagid damakta nang yen kg ani makhai leiba chale ado asumaini i ani makhai yen kg ani makhai haiba se ani plus makhai harasu yai 2.5 harasu yai ahum se khena bam da leite chumme ne yen kg ani makhai haiba sida asumani rasu chumme sumani rasu chumme sumani irasu dum chumme 2.5 ado oraga de mayam daina khangan ning ba se darkar gi matungina asi mix fraction sigi asigi karak sida sigi mafam sida point lei haina dum lausalak posu yawro kani ko hayang wai plus lay haina dum lausan baso dum rakani chap mani plus lay hagera point lay hagera no difference khena balite aduna hauji ank hotpa nungai na ba ekhoi plus lay haina laurase yen kg ani makhai i basa sumani ira su chumba sumani ira su chumbani na aduna sigin number se marakta plus lay basi 1 plus 8/9% haibane 1 plus 8/9% 1 haiba sidi mayam 1 haiba sidi mayam loina khange sama 100% haibani plus 8/9 sinang khangdri 8/9 sidi 1/9 dagi tapna on ga dawne
1 by 9 ดู1 sangong ma'am 1 by 9 hai ba si di 1 sangong 11 whole number 1 by 9% oiram gani mane nang pam ba na 8 by 9 pam ba 8 by 9 nang pam ba na 8 by 9 pam ba nang na khang ba na 1 by 9 khang ba adu de si equation ji de 8 na multiplication to di yare da na 8 na adu de ma si kya tare 8 by 9 tare ngasagi do mix fraction da number amna position ba ba si mathak ki ani si puri ga tha ki dawni hai bane ba ko adu oira ga de 8 na multiply lak mani si 88 tare 8 by 9 lere including percent yaroga adu de khoi hoji khang le 8 by 9 hai ba se kari ga chap manare 88 whole number 8 by 9% chi ga chap manare ma is equal to khai dong na ba nga sai ta khare ko tinjan na ba hai ba si kai no tinjan na ba si hena la e ba tinjan na ba hai ba ne mayam mapung ba tinjan na ga ni ma che to sat nap san ga ni sama ga marfu ni pan ga tinjan na di sama ga marfu ni pan ta re mapum da si ma che 8 by 9 se sat nap san ga ni ma se si ani sura ga na ma se ani du tonga na tinjan na ga sat nap san ba that is called tinjan na ba madu ba khoi na tinjan na ba hai na ka we ba tinjan na ba se mayam ai aso matai sida ayam tang hai ge tinjan na ba se kam dong no wak to bunos sida addition da example masam khak ai hai ge 6 whole number 1 by 3 plus 5 whole number 1 by 2 hai se sigit tinjan na ba sida ne mayam na tawbi ga daw se si mapum mani se hana sam tawbi o mapum mani se 6 ka 5 ka mapum mani se sam tawre kya phange 11 phange natra masid ani se karai wadana ka chin nam da sam taw phangak pa result do chat nap salo sida that is called tinjan na ba 1 by 3 plus 1 by 2 se nang thok pa sam tawro it comes kya phange 5 by 6 phange then at last si phangak 5 by 6 se sida sat nap salo mayam asi ne tinjan na ba na hari se ngasai gi duna 100% gi wa to khro ne ko 100 plus 88 8 by 9 lei bane ba insen na ba hai ba se mapung ga sam taw ni hai sa ma ga 80 ga sam taw di 188 tare ma'am masit ama khatang oi bagi mai masit to khatang pula ga sinapsan bai wani masit to ama dagi helam ba tari ngasai do masit mayam do muk sam taw ga phangak pa result do sida napsan ga do nem sa launa adu ne mayam khoina tinjan na ba na akhoi na haris amuk yeng se ko injan na ba se 7 1 by 3 plus 8 1 by 2 plus 10 6 1 by ngay khó có ma'am 6 sorry bên này kita phajan ge examples to kita phajan 7 2 by 3 plus 8 1 by 2 plus 10 1 by 8 hai ra se ne ko 1 by 6 hai ra se ne ko ma'am asi sam taw ba tare ne ma'am si sam taw matam sida mapum ma sen do hana sam taw biro ne mapum sing se mapum se kana no 7 am lai re 8 am lai re 10 am lai re do de 25 tare 25 aduga maset sing se kai do no ma tension naro aduga napsalo ko asai matai sida hot ke maset ki oina 2 by 3 amane 1 by 2 amane 1 by 6 amane LCM laure ma'am 6 tare ko ahum na sida ani ni mari ani na sida ahum ama ahum plus 1 dodi 8 tara bra mari 8 by 6 tare 8 by 6 sidi 2 na kakpa yai 4 by 3 dai 4 by 3 se pula aga nang sida nappa yai ba sumaina 4 by 3 na nappa yai adubo
तारीब फ्रैक्शन तो 1 दगी हेलंबनिना मयाम 4/3 जी 1 दे हेना साव वन नंबर अमनेबा मा थुगाई बिरमो मिक्स त थुगाई बिरमो नंग फ्रैक्शन मचित मयाम सम दो मतम द 8/6 तारे 8/6 द मुक पिकथन बा याबने ना मुक पिक थले 4/3 तारे 4/3 जी 1 दे मुक चावरमे मास 1 दे चावरमे 1 प्लस समथिंग नेबा मा दो थुगाई बिरमो बा si 4/3 si pula aga si nappada aran ba mat laite laila sum si kakpa ngamoi dum summe ba do phajada ba haibam di laitena chit phajade ba tawna de ba adana 4/3 haiba si de mayam loina khange 1 whole number 1/3 ni atra ahum ama ahum mari adure asida asigi 1 whole number 1/3 se asine ba ina si naptu si ani si nap si pura ga si nappa haiba thade ani si tinjan no haiba ne ba अदुदी तिनसनदरे बसिगी सरुक्सिदा मपुम अमसु यावरमे 1 हाइबा मपुम अमसो अदुदी सिगी मपुम सिगा सिगी 25 सिगा सम तो मतमदा 26 ओन घनी दुगा मसेट से असिने 25 प्लस 1 होल नंबर 1/3 हाइबने बा मन हाइदो सिनेबा 25 को 1 गा सम तोरे 26 मसेट 1/3 से सिदा नप खरा लोरे बा सिनेबा असुम हाइना तिनसन से हाइबने त मैम अदुना 1 दगी हेना चावरकपा इम्प्रॉपर फ्रैक्शन कवे मखोय गुंबा सिंगसे असुम हाइना अखोयना येन थोगा हाना येन थोगा अखोयना ओन ये मैम हाना अखोयना डिवाइड तौथोक पिरगा मासे अखोयना कन्वर्जन तौनये एग्जांपल अमदंगा येंगिसे करंबा कलर तौसगे ओके ग्रीन तौसे नेक्स्ट एग्जांपल दा कोइना 21/8 हाइ सिने मैम सिगी 21/8 हाइबा से सिगी 21/8 हाइबा पोट से कोई ओन से मैम 21/8 हाइबा से कोइना ओन गे हाइबा तार गदे 8 न येन बा याइ दना वखन न येलो निपान अहुम कुनमरी दि हेले हेला सु कैसु दि काइ देखो निपान अहुम कुनमरी दि हेले निपान अनि तरा तरुक अथुंग बानी दो सिदा लैरे क्या ले में निपान अनि तरा तरुक मंगा ले में 2 होल नंबर 5/8 नसाय ने हाइबा दो मिक्स फ्रैक्शन से सी मरक सिदा प्लस लई हाइबा ने बदुना मा से 2 प्लस 5/8 हाइबा ने मैम 1 हाइबा से मयाम ना खंग्रबनी नसाय 1 हाइबा दी 100% गा माने ये दाई 1 हाइबा सिना 100% गा माना बनी ना 2 हाइबा सिदी कनागा मानगनी हाइबा कांदा 200% सिगा चप मानगने बा मैम ना 2 सिगी महुत्ता इना करी हैना थमने मा से 200% हैना थमने बा प्लस 5/8 सिदी 1/8 ते ओंदौ नत्रा 1/8 तो निंगसेंगो निपान दा अमा हाइबा से साम दा ट्राइन थोइ मखाई हाइबा के चप माने मैम 1/8 हाइबा दे 12.5% हाइबा नंगना पाम्बना 5/8 पाम्बा अदुरे असि लाइन सिदा नंग 5 ना मल्टीप्लाई लाउदना 5 ना अदुरे मा से 5/8 तारे 5 12 जा 60 5 1 जा 5 2 तारे परसेंट अच्छा सिबो यार अदुरे मैम 2 हाइबा सिदी 200% ni na leire plus 5/8 sidi 60 whole number 5/2 से मैम पिकथन बा यारी दना पिकथन बा यारगदी मैम पिकथन बियो 5 सी 2 ने यन मतम अनि मरी नौना 2 थुंगे अदुरी मास असिदा नौना थुंगबा 2 दो सिदा चंग्रने मास 62 वना केले में 1/2% 62.5% तारे प्लस 62.5% तारे दुरी मास अनि से सम तो बाहाय बसे मापुंग सम तो नि 262 ले रे दुगा 1/2% ले असिने मैम खोगी कन्वर्जेंस असुम हाइना अखोय
fraction dagi fraction sing dagi magi equivalent percentage sing da on badi ma'am loina haidani hana aina khale next da percent dagi fraction da on ba asi su khang da ya de si su hai da ya de percent dagi fraction da on ba se level ani thona lai level do yeng si sum tamna nai ngasi percent dagi fraction da on ba next percent to fraction percent to fraction on percent dagi fraction da conversion to mayam da aina level ani thona khotke decimal dagi on ba group ama aduga ma se khoina basic method pan ba group ama number 1 da digit loinamak manarak pase digit loinamak manarak pa suppose example on hyperkanda 88.88% sige se 88.88% se khoi on se ba ko ahan bada mayam 40% haiba percentage masam dang yeng se 40% si 40% siga manaba equivalent fraction da on ge haraga de 40 sida thambiro percentage ka 40 ge marakta purina ba khudam lai thambira percent haibadi number ni 1/100 kak thale 0 cancel 2 na 2 ma 2/5 tar basic method pa lagai na on bani 40% se 2/5 ka mane yana khoi loin khang ado sigi 88.88 se ai basic method pa laga on game te yengo 88.88% se ai basic method pan ge drima se 88.88 into percent 1/100 hai bani mathang makha da samana position ge decimal se mangna ba duri ma se 88 leire makha da sam laksale hanai sam di mathak da sam laksale si tar mari na kathale mari ni nipan makha da mari na 2500 amuka chu 2 na kak pa yari mathak ta 1 divided by 1250 lore sidagi makha ta na pithan ba ngamdre adubu asima haina hot pa se this is wrong sil la level sis but asini summe ba sidi same process ne ba tawri se karigino sina sum laga sina la liba ma'am percentage ta ne basic pan ba ya dui se basic concept dagi on ba yadori se karamba kan khakta sab chana loire haina khangba kan khakta ma'am sab chana loire haina khangba sidi suppose masing mapum oina leiba se khoina sab chana loire haina haigane masing mapum oina leiba suppose asumaina 15% decimal yaudabase 45% 93% asigumba singse basic palaga on ba yane masing mapum leiba singse basic pan ba yaiba natraga number 2 da 0.5 na loiba singse basic pan ba yaiba real 0.5% 81.5% moise basic palaga hot pa yane mathang da
23.25 0.25%, 17.25%. Haiba sing se akoi basic palaga hot pa yane. Masing mapum sing se basic pan ba yare. 0.5 na loiba sing se basic pan ba yare. 0.25 na loiba sing su basic pan ba yare. Taka 0.125 na loiba sing su basic pan ba yare. 80.125 ka hayo. Si basic palaga hot pa yane ba. 6.125% ga hayo. Hai riba sing se asigi sing si dai khoina basic method palaga khoina conversion to ba yane. Karam ba situation da decimal yaw da ba ganda yaw gana 0.5 yaw ba 0.25 yaw ba 0.125 yaw ba adugi kan da basic pan ba yai adu na taba si se mase basic pan ba yadi mas kari gino basic pan ba yadri se percentage is jatna bi dane asigi sigi condition sing sidi decimal gi matung da to pa number amata leitre masi loire ma terminate tawre loire ana khangane asina taba condition sing di ma loiba nai de hana logane ba nangon da pirak liba 88.88% haina olona piriba se examiner sumaina thamjabai wani mana olona piriba pot sidi asine ba 88.8888 up to infinity %% asine ba mana olona pirisi nangna on masina asi katang on ba adu satna bi amoi thambada di loina mak ibadi yadabani na decimal gi matung na digit ani katang lausalaga thampai wane ba khanga dawne ma si loiba nai de masing mayamam nei di aduna ma basic palaga on ba yaroi sinang khanga dawne ba akoina percentage sing ase kari gi no ba fraction de oli se asigi number se sigi percent je lauraga di angko horpado khoi nungai roi aduna hena pick pa fraction namada angko do on thuaga hena nungai na ba calculation nungai na ba khoi maga equivalent oiba magi fraction theory bane ba nungai di laira dana hena dum saukhale to si yade this is wrong si yade maram khangre ma se loiba nai da ba pot amane ba khoina chap chana loire hana khandori se asigumba situation sing si de khoina chap chana loire hana khangani aduga asigumba si de khoi loiba nai de hana na dum logani asina taba hekla di ko noigi oina asina taba hekla di nang loiba nai de haina dum khanga dawni ko aduna ne basic pan ba yadri ba se ado basic pan ba se sunya mak yadabra haina hangbadi amuk yae ba yai basic pan ba yai to badabu asigi port se nang karida thadarak patare mix fraction da sigi port se nang na arigumba mix fraction da thadaba ngamlaba mix fraction da thadaba ngam taragadi nang basic pan ki basu yai suppose mix fraction da thadaba haibagi artha de 88.88% haiba se mase akhoi ngasai yen kg ani makhai haiba gan sida ma'am yen kg ani makhai haiba gan sida 2.5 haina irasu yai nataga 2 half haina irasu ngasai ya ki ani se khena bam ta laigi de ba siga sab mana ba mawongda 0.88 haiba se kana yelaga ta ge ba sida 0.5 haiba se 0.5 haiba se 1 da 2 na yelaga ta ba sumai dodra 0.88 haiba se 8 ta 9 na yelaga ta ba pone ba ma se dona ma se manai 88 whole number 8 ta 9 na yen basig mane nangna asidagi dinang basic pan ba muk yara ne ba kaigumba fraction du nangna sum haina conversion lakba ngam ta de asidagi basic pan ki biya fraction oina leina basic pan ba yaro ba pan gi haraga na asigumba situation da pan biu hai bane ba conversion se adu oiraga di asi mayam se amta tawdabida akhoina concept amakhak laiye ba digit mari mak manarak pa se 88.88 oigera 22.22 oigera 66.66 oigera digit mari mak manarak pa se mayam sungkaw ko biranu ma se 1/9 dagi on gani ko mayam ngasai khuna tamghiba kanda 1/9 haiba se mayam 1/9 haiba si kaya ga mani haiba kan sida 1/9 haiba se 11 whole number 1/9% ga mana khibani ado amuk lakse ba 1/9 haiba ase 11 point no thamse ba 1 9 na yen ba se 0.11 ta bani calculator de hekta ye laga yengo 0.11 ta bani 11 half sele 11% aduna nang ani sidage khoi on na ba khotna ga ne ba aduna
digit mari mak manarak pa se akhoi asidagi ola se or chamani ani se chamani asina decimal form ni ko kya na multiply laksela se 8 na multiply lakselo sigi equation ina khanbiro mangon de 8 na multiply lakselo adudi ma se kya tare 8 by 9 tare 8 by 9 se somda 88.88% during ngasai gi 88.88% do hena pick pa fraction ama thengna rabra ngasai gi dudi yadre ba sidi kadai dagi en chau kholeba aduna akoina percentage sing ase fraction da oli bagi maram se karigino haiba matam da akoi gi calculation da lai thok na ba nungai na ba tension na ba ne ba asumai na taruraga di hena tum chau thok le yati sina digit mari mak mana bagi wari ni ma'am okay next digit ani mana ba digit ani mana ba okay number 2 digit ani mana ba suppose digit ani mana ba sisu panghang da hangde pangham da thamde question semak pai ba se angka se hot khrasanu unbam leibagi hangai ne ba hot pham leibagi hangai ne ba hot trasanu haina semadi ko kanam ang hot bangamoi ko aduna exam da hangak pa angka singa se hot khrasanu magi arai ba lambe lama sum leibagi tum hangi bane ba suppose ani mana ba haiba simak kada nangna hangba yai ba sir 23.23% asiguma laadi gaina never la oi ba se si la oi ba se si on ba ya de ba se examination hai ba se hot khrasanu haina hangak pane ba aduna ani mana ba gi case ti 9 gi multiples ta dum hangak kane ba mana 9 gi multiples ta suppose 45.45 si on se 45.45% se on se ma basic pan ba yagadra no yaroi ngasagi do chap chana loire haina khangwasi masing mapum decimal yaudaba yarogana 0.5 0.25 0.125 adu singdu yauba kanda basic pan ba yai adu amta nate aduna ma basic pan ba yaroi aduri ma si basic pan gi haita di ma mix ta thadar pa amadi yai mix ta thadar laga basic pan gi bam di yai adu tawdabida digit ani manaba se mayam 1/11 dagi on gane ba 1/11 1/11 haiba se 1/11 haiba se 9 whole number 1/11% haiba ne ba ma'am magi decimal form di 1/11 haiba se 9 point sida point le yana ngasai lauhi bado 1/11 ne heta yellow calculator noi phone ru da 09 tarangani percent haiba ne ba ma'am nangna pambana 45.45 pamba so aduna ani manaba se 9 sida leidana sida pura puri lo same doine 27.27 3 na multiply 4 na 36.36 5 na multiply 45.45 6 na multiply 54.54 aduna 45.45 se 5 na laksalo duri mangonda duri 5/11 tarabra tare mangana manga mapan ni phu manga 45% asine ma'am aduna ma'am kaurano digit ani manaba se 9 gi multiple sa dum athra kaneba 21.21 olo hana never nang punchi chupa exam thar sungang hangoi suppose next amula 63.63% 9 gi multiples ne on ba ya ne ba se 63.63% ani manaba ani manaba sing se 1/11 dei on gani haibane ba aikoina 1/11 haiba se ngasai sum haina tawbusu yare asum haina tawbusu yare to decimal se laurage ma se 9.09% haibane ba ma'am ai 7 multiplication laksan ge mangonda 7 multiplication laksale duri ma se kya phange 7/11 to taret mapan homfu homdoi 63% asine bata doi asum haina ma'am ani manaba sidi 1/11 dagi olase aduga loina mak manabana 1/9 dagi olase aduga muk 0.5 na loirakpa 0.25 na 0.125 na
loirakpa adu natragana masing mapum oibasing de nang basic palaga nungai na on ge harbasu kaisu kai blaite next ngasai gi sumaina ani manabasu nataba duga mari mak manabasu nataba lairiye 0.33 na next case next condition da 0.33 ki condition amadang yeng se ma'am 0.33 ki condition Roman number 3 da mathang concept number 3 da on by se 0.33 na ending with Asigumbase ending with 0.33 natraga 0.66 na loirakpase kamdau no ongani haibase amuk learn tau se ma'am 3.33% ahumna 3.33% ahumna 3.33% ahumna chap chana 10% ama sai ko point ama hobai bhab khan ganu ko ado tung ko na laksi point to hode chap chana ma 10% ga mane ado ka muk 3.33% ama haibase 3.33% ama haibase ma se 1/30 ga mane sik condition je nang na khangbi raba ado itari 23.33% on ge ba ai hoje 23.33% se ai on ge 23.33% se ai on ge ma basic pan ba yagadra no ma basic pan ba yaroi ko kari maram gi no ma basic pan ba yadri se hai taraga di digit masing mapum orakta ba 0.5 na lorakta ba 0.25 na lorakta ba 0.125 na lorakta ba basic pan ba yaroi adu ga di hojek nang na thugai ro 10% sigi manung sida 10% sigi manung sida 3.33% ahum yawe ba ma'am 10% sigi manung da 3.33% yawe adu di mangonda asi seina asum haina thugai ba yabram ta yengu ma'am si 10% ama leire sida 10% ama su leire ma se si wakhan na mental calculation MC ni ma di mentally calculation tawdab ni ko si saruk se ma si AMC tharam ge na mental calculation ne se the 10% gi manung da 3.33% ahum yawi ama ani ahum jina 10% chare ne aduna ai khoina tawdui se 3.33% gi repetition masing thi bane ba asida 3.33% se kayara repetition oina yawbuno haido masing thi bane ba adune madi asine ba magi manung da ahum yawre mangonda ahum yawre mangonda ahum yawre mangonda ama yawre adude kya sure 7 3.33% se 7 times yawe sigi saruk se mental calculation ne ba aduna akhoi hoje khangle madudi 23.33% haiba se ma sigi manung sida 3.33% se 3 lak yawe ba aduna 7 times of kanagi 3.33% but 3.33% is 1/30 ke mane dai 7 times of 1/30 duri ma se kya ga sab manare this is 7/30 so maina asigi saruk si manang na mentally calculation to bidaga so maina yam sum na on khiba ama ngasai another concept am soina high gi on bai matang da si decimal yawa sing se nang mix ta thada bang amagadi fraction on bang amagadi mixed fraction convert to bang amagadi basic pan ba yai hai bane ba 0.33 decimal se 0.33 0.33 hai ba simu mayam kana na yelaga phangge 1 da 3 na yelaga phang bana tro aduna mayam dai na haining ba se 23 ma leijare 0.33 si mohta 1/3 napsal le no je maram di ani si mana bani na adu de ma se 69 70 70/3 later into percentage is 1/100 ni 0 cancel last you get 7/30 so main lag pa ma ya si ya
0.33 na loirakpa 0.66 na loirakpa singse mayam asigi condition si dai khoina angka se hotnarakane yai ko sima next next example the 56.66% 56.66% 56.66% se akhoi on si yang nang na khang re 10% gi manung sida 10% amagi manung sida 3.33% se into 3 times lak yawi hai bane 10% gi manung da aduga 3.33% amana 3.33% amana 1/30 ga manai se nang khang ra bane ko adu oida ga di 50 phau ya no wakhan khalo sidi 56.66 ne ba 50 phau da di 10 dugum ba manga asine da ma'am 10 sigum ba 10% 10% 10% si wakhan na sana si hai ba 10% manga sure da na 10% manga aduga ma ke 6.66% amaga sidi nang wakhan na sana bi ba 10% amagi manung da 3.33% ahum ne sida ahum taruk mapan trying toy tara manga sidagi na si bauda 3.33% taraga manga sugrabni ma'am asidadi kyam yauri 3.33% ani tara manga tara truk trate 17 times aduna ma se 17 times kanagi 3.33% se taraga tarelak yawi basi manung sida aduna 3.33% ni 1/30 ne 17 times of 1/30 aduri ma se kya ka samanare ma 17/30 ka samanare asum haina conversion tauba ama yai ba mayam adu natraga ora ngasagi aina haibedo basic ban mani sunga yaroi ma se basic ban ge hadi mix da thada batare ma hojik 56.66% 0.66 se 1 da 3 na yen ba haiba se 0.33 tai se nang khang ra bana tra 2 na puri salo ma'am asi line se 2 na puri salo duri ma se kya tare 2/3 tare 2/3 oiraga de 0.66 dana 0.66 ki mahut nang 2/3 hapa yai dana dana ma se 56 whole number 2/3% hena lak piro basis ahum taruk try pan 170/3% gi 1/100 hai banatra duri 0 cancel sigi suino cancel last the 17 divided by 30 asi tare yo nungai bado asigi si MC ni mental calculation ni si mentally calculate to hai tar di asina dum samjilakani ko khudakta asumaina mayam conversion to bu yai 18.33% ma'am 18.33% se hojiki rule se palagam to olo yenge 0.33 loi ma se 18.33% 18.33% jam to olo yenge ma'am 18.33% ai sing glass mu tak 18.33% yango thugayo mental calculation da ma se thugai ba gan sida 10% amadi yaure 33 se 3.33 hana lawsalo ba ma se ma'am da gyan dana ba sidagi 3.33 hana sat kho ba 0.33 matom na 1/30 sem bana te ba 0.33 matom na sem de 3.33 na sem bana na 3.33% hana sat kho ba plus 15% sina tra si MC ni mental calculation ni 15% se mayam 15% sidi asu mana thugai ba kari kai 10% amaga 5% amaga da thugai ba asi thugai ba ki charuga se mayam se mentally calculate to bi ba MC mental calculation wakhan 3.33% की रिपीटेशन थीरो 10% की मनुंग दा 3.33% अहुम यावे दाय माय मनुंग दा क्या यावरे माय मनुंग दा अहुम यावरे
sida kya lai re sida ama lai re 5 10% की मनुंग दा अहुम यावरी 5% की मनुंग दा अमा तंखाई अहुम थोएबा 1.5 अहुम थोएबा दरी 3.33% की रिपीटेशन मसिंग थेरो अहुम मरी मंगा मखाई 5.5 times 5.5 times कना 3.33% 3.33% से मंगा मखाई रख यावेबा The 3.33% amadi kya ka mana re 1 by 30 ka mana re 2 na mathak makha da puri salo 11 by 60 asum haina on gera samna natraga or ngasai gi do nang basic pan gera 18.33% hai ba se 0.33 si nang 0.33 si gi mahutta nang kari to nya thamba yai 18 whole number 0.33 si di 1 by 3 ni ne chuman on ba yai maram de 0.33 की जगह खुदिंग मकता मा से 1 by 3 है ना थम की भाई यार अदरे मा से अहुम निपान कुनमरी कुनमंगा मानी 55 तारा माले by 3 अदरे परसेंटेज की 1 by 100 अमगा मंगा ना मथक मखा कक्थले 11 अदरे मंगा ना सीधा अन्नी 60 11 by 60 तार मैं ऐसे ओन बसी यार ना मेंटल कैलकुलेशन सरुक सी याम ना हाइना बता रहा कदी ऐसे याम नुंगाई रखनी को कोई उसी खंग है डिजिट मरी मक मानबा अनि मानबा 0.33 न लोइबा 0.66 न लोइबा की मतंग कोई हाइबेट खंग रे असिना लोइबदी नते असि खक्ता तुम तौरगा लेबदी यारोय एग्जाम पेपर होलकप कांदा मयाम यारकनी अदुदसु अमुकैना हंजन हंजन अमुक ताकदोरि बनेबा मयाम दा नेक्स्ट हजिक से हाइरिबा रूल मयाम से लोया थुगाई रखबा डिजिट मरी मक मानबसु नतबा अनि मानबसु नतबा ओदगा 0.33 न लोइबसु नतबा 0.66 न लोइबसु नतबा रूल मयाम से लोइना मक थुगाई रखबा सपोज मा से 85.68% गा हाइसे 85.68% मयाम 85.68% hai se masi kana dagi on gani question ama pari question dagi manung da si percent ji yauri si percent ji nang angkor pa nang ngam moy ngamang su matam yam sang gane error gi sang wu wang khala kane ba khoina fraction da all ga ang khotori se error han than na bane ba myam gen dai ko aduna error gi sang do han than je dri ma 85.68% se masi kana dagi on gani दे नन कारोय दबसे रूल मयाम जे लोइनमक थुगारक प तारगदे 1 by 7 हाइबा फ्रैक्शन नंग निंगसंग बियो 1 by 7 ना तौरगा कोई ओन ब याब्रा येंगनी मैम 1 by 7 1 by 7 हाइबा से 14 whole number 2 by 7% मागी डेसिमल फॉर्म दना 1 by 7 हाइबा से 14.28% माई डेसिमल फॉर्म दना असिन ngasai rule me no thugarak ba anda 1 by 7 ningsang pio ba lamsam oina magi times kaya no taruk 6 times mu oiba male 6 nang tang puri salaga yenge mangonda basic palo ba yaroi ko sida no basic pan ba yaroi basic pan geri masing mapum oigada ba 0.5 na loigada ba 0.25 na loigada ba 0.125 na loigada ba adugi kandu da basic pan gadam ni si basic palo ba yaroi 1 by 7 sida lamsam oina 5 na puri ba tam da 70 mukta ne yaude ba ko 6 na puri salo 6 na yeng se ba 6 by 7 taruk na sida taruk ni pan ni funi pan khutta mari train thoi taraga taruk khutta ma kun gamanga 85 yes star asumai na ma'am digit mari mak manabasu nataba ani manabasu nataba 0.33 na loibasu nataba 0.66 na loibasu nataba aduga ngasai basic pan ba yaba singi condition su nataba adugi kando sumaina ngasai gi rule mem loina thuarak ba ganda di nang 1 by 7 haiba sigi magic number se season raga khoi on na ba khona gani mem sigi conversion se ai khoi hojek percentage tagi ai khoi na hojek phau da tam liba se
magi conversion se percentage tagi okay okay season na ba se khara khuloi dri ai se percentage tagi fraction da on baneba akoina amliba se natra next mathang akoina muk learn tawduisina mathang akoina muk learn tawduisina akoina ngasai dagi tawriba chinga se karamba percent decimal percent sing decimal percent dagi karida on banoi akoina ngasai dagi learn tawriba se fraction da on basine ba koina learn tawri basi natra mathangi topic sina decimal percent nataba mixed percent suppose 124 whole number 2 by 8% ga na haiba asigum basi so khoi fraction da on base masi tawrakhine ba masina next class learn taw seba akoina ngasi tamli basidi decimal percent singdagi akoina fraction da on ba koi ngasi tamgre duga hayeng na asigumba machen makai singsidagi fraction da on base sitam si ma'am live class si ai ma'am ga set taw bagi tanja do matam kitang ka pb kho ai system ji tang develop taw jagi ge ado hayeng amuk theinarase ma'am Haktang nungai like babiro, okay, ma'am. So nungai na pothabiro. Good night.